Ya, terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami di seputar Jambi. Pemirsa, 6 ekor kerbau yang berada di desa Lubuk Sepuh terjangkit penyakit ngorok. Keenam kerbau tersebut saat ini dalam penanganan petugas. Sebanyak 6 ekor kerbau di desa Lubuk Sepuh, Serolangun sejak 1 minggu terakhir ditemukan mengidap penyakit Certicaebria epizootica atau yang dikenal dengan penyakit ngorok. Menurut keterangan dari Disnakan Serolangun, ada 1 kerbau diantaranya mati. Penyakit ngorok terjadi akibat bakteri serta peralihan cuaca yang terjadi. Penyakit ini juga menular pada kerbau-kerbau yang berada di sekitarnya, sehingga dalam penanganannya kerbau yang terjangkit harus dipisahkan dengan kerbau lainnya. Menyikapi hal ini, Kepala Disnakan Serolangun Setiadi mengatakan bahwa terjangkitnya penyakit ngorok di lokasi ini juga disebabkan karena tidak semua peternak di desa Lubuk Sepuh mau melakukan vaksinasi terhadap ternaknya. Padahal seharusnya hewan ternak, baik sapi maupun kerbau, wajib dilakukan vaksinasi setiap 6 bulan sekali. SE untuk kerbau di Lubuk Sepuh itu memang karena masyarakat ini ada yang mau divaksin, ada yang tidak. Surya Abadi, Jambi TV.